א גוטע וואך. ברוכים הבאים. רבנים, ידידים, חסידים ואנשי מעשה, מ'איז זיך צוזאמגעקומען היינט נאכט לכבודו פונעם יום הגדול ויום הדגול, דאס איז די יארצייט, די יומא דהילולא פונעם מעזריטשער מגיד, און אויכעט די יום הילולא, אדער יום טוב פון חג הגאולה פונעם אלטן רעבן בעל התניא. מיר ווייסן אלע אזוי בדרך כלל זאגט די גמרא אין אדם נוקף אצבעו למטה, נאר עס איז אויסגערופן געווארן פריער מלמעלה פון הימל, דאס הייסט אז אלע זאכן וואס געשעען אויף די וועלט איז נישט מער ווי אן אפשפיגלונג פון דעם וואס געשענט אין די עולמות עליונים אין די הימלען. איינער וועט זיך אוועקשטעלן פאר א שפיגל און ער וועט זען א פלעק אויפן שטערן און ס'וועט אים נישט געפעלן זייער, איז וואס וועט ער טון? וועט ער גיין צום שפיגל און פרובירן אפווישן און נאכאמאל אפווישן, ס'וועט אים גארנישט נישט העלפן, ווייל אז דער פלעק ליגט דא, דאס נישט מער ווי אן אפשפיגלעכץ, איז דארף ער אפווישן דעם שטערן, איז ממילא בדרך ממילא איז גארנישט דא אויפן שפיגל. על דרך זה איז אלע עניינים אין עולם הזה, חוץ אין עניינים פון עבודת השם וואס דארט איז פארקערט, דארט אין אלע עולמות עליונים איז דא מעלה מעלה, איז דאס אלע הכל ממך, איז דאס אלץ פון וואס אידן טוען דא למטה. ביי די אלע אנדערע עניינים פון השגחה פרטית, אלע עניינים פון עולם הזה איז פארקערט, ס'הייבט זיך אן מלמעלה. במילא אז ס'איז געווען אן ענין פון אן ארעסט און מ'האט איינגעשפארט דעם אלטן רעבן, איז פארשטייט זיך אז דאס איז געווען א קיטרוג מלמעלה, ווי ס'איז ידוע אז דאס איז געווען דער קיטרוג אויף מפרסם זיין און מפיץ זיין חסידות צו אזא פארנעם וואס איז ביז דעמאלטס קיינמאל נישט געווען, און ס'איז געווארן א קיטרוג מלמעלה, ביז דאס איז נשתלשל געווארן אזוי איז דאס געווארן למטה אויכעט, דאס איז געווארן א מלשינות וכו' און אזוי איז געווארן דער ענין דא למטה, אבער דער ענין לכתחילה הייבט זיך אן אז דאס איז געווען א קיטרוג מלמעלה. געטראכט וועגן די וואכעדיגע פרשה וואס מ'האט געליינט היינט, שטייט ויותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו, זאגט רש"י חזר על פכים קטנים, אז שכח פכים קטנים וחזר עליהם. ס'איז ידוע אז דער בעל שם טוב איז געקומען אויף דער וועלט אויף אריינבלאזן א רוח חיים און אויפצוהייבן כלל ישראל וואס איז געווען נעבעך זייער פארנידעריגט אין יענע צייטן סיי בגשמיות און סיי ברוחניות, און מ'האט געדארפט נעמען אזא אידן וואס קען אויפהייבן דעם פינטעלע פון יעדן איד און קענען רעדן צו יעדן איד אויף יעדן לשון צו פארשטיין. וואס ווי ידוע די מעשות די סיפורים וואס דער בעל שם טוב אין די ערשטע יארן פלעגט זיך דרייען אין די גאסן און מאכן קבוצות פון אידן דערציילן מדרשים מעיין יעקב סיפורי צדיקים סיפורים פון תנאים ואמוראים אויף אויפצוהייבן און אריינבלאזן א רוח חיים אין יעדן אידיש קינד אזוי איז ער געווען א בייהילפער פאר א מלמד און טראגן די קינדער אין חדר ער האט אנגעפאנגען מיט די ביצים ביצים קטנים מיט די גאר פכים קטנים האט ער אנגעפאנגען מיט די קלייניקע און דעם האט ער אריינגעבלאזן. ווי ס'איז ידוע א משל אין חסידות אז מ'וויל אויפהייבן א גרויסן בנין, איז אז מ'וועט גיין צום העכסטן שטאק, אז מ'וועט גיין צום גאון און צום עילוי און צום למדן, וועט ער אויפהייבן איין קאפ. ער וועט אויפהייבן דעם העכסטן שטאק, וועט דער העכסטער שטאק זיין העכער נאך א שטאק. אבער אז מ'וויל אויפהייבן דעם גאנצן קומה שלימה, איז דארף מען בפירוש גיין דווקא אונטערן יסוד פונעם נידריגסטן וואס קען נאר זיין און דורך דעם הייבט מען אויף און דורך דעם הייבט זיך אויף דער גאנצער כלל. דער בעל שם טוב איז געקומען אויף אויפהייבן פכים קטנים. איז ויותר יעקב לבדו אז ס'איז געווארן א קיטרוג מלמעלה ויאבק איש עמו. מ'האט זיך גענומען ראנגלען מיט אים מלמעלה און אזוי איז געווארן דא למטה געווארן א אפשפיגלונג ווי ס'איז געווארן א מלשינות אז מ'האט זיך גענומען ראנגלען מיט דעם יעקב לבדו אז זאל חלילה נישט גיין און טון דאס וואס קיינער האט נישט געטון ביז זיינע צייטן אויף אויפהייבן די פכים קטנים. און ס'איז ידוע די סיפור אז די אלטע רבי האט דערציילט. בשעת ער איז געווען אין תפיסה איז געקומען צו אים דער רבי הגדול דער מגיד דער מעזריטשער מגיד און אויכעט דער בעל שם טוב און זיי האבן אים איבערגעגעבן אז די סיבה פארוואס ער איז אין תפיסה איז דאס אלץ צוליב דעם וואס ער האט מפיץ געווען חסידות אן גבולים און האט עס ארויסגעברענגט צו די מעיינות צום עולם הכי פשוטים און במילא דאס איז געווען דער קיטרוג. האט דער אלטער רבי געפרעגט און אויב אזוי איז אפשר זאל איך מפסיק זיין? האבן זיי ביידע געענטפערט אז דו האסט שוין אנגעפאנגען זאלסטו ווייטער ממשיך זיין און נאך מער יותר ויותר, נאך מיט אסאך א גרעסערן שטורעם ווי ביז היינט. און פארשטייט זיך אז מען שטייט שוין זיבן דורות שפעטער און מען זעט אז נישט נאר וואס האט זיך ניט אויפגעהערט, לא יבש המעיין, נאר אדרבה הפצת המעיינות גייט ווייטער און ווייטער און ווייטער. און היינט איז דאס פחים קטנים נישט נאר ביי פחים קטנים פשוט'ע קליינע קינדער, נאר צו די אלע אידן וואס זענען פחים קטנים בדעת, און דאס איז אויסגעשפרייט בכל קצווי תבל, און דאס איז אלץ די עניינים וואס האט זיך אפגעטאן היינט, אין דעם יום הילולא רבה פון י"ט כסלו און חג הגאולה, וואס דעמאלטס האט דער בעל שם טוב געגעבן דעם אישור אויף חס ושלום ס'זאל נישט זיין שכך פחים קטנים נאר מ'זאל אויפהייבן אריינבלאזן א רוח חיים אין גאנץ כלל ישראל. ס'איז ידוע. בשעת מען דארף אויפהייבן א מענטשן וואס ער איז פארלארן ביי זיך, אדער א מענטש פאלט אריין חס ושלום אין א התעלפות, איז די ערשטע זאך איז גייט מען צו און מען שרייט אריין אין די אויערן שרייט מען אריין דעם נאמען פון דעם אידן, און מען זאגט אים רבי יעקב, רבי משה וועקט אייך אויף, כאפט אייך אויף, אזוי וועקט מען אויף א מענטש. ובמילא איז ידוע פון סיפורי חסידים אזוי שטייט אז דער נאמען פון בעל שם טוב איז געווען דווקא ישראל, אז דאס איז געווען ווי דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט א נשמה דא למטה אויף אריינשרייען די אידן אין די אויערן ישראל ישראל וועקט אייך אויף, אויף אויפוועקן פחים קטנים, און דאס מיינט אויף אויפהייבן גאנץ כלל ישראל וואס דער בעל שם טוב האט אויפגעטאן פאר פשוטע אידן, וואס ער האט אויפגעטאן פאר גדולי תלמידים תלמידי תלמידיהם, וואס דאס האט אוועקגעשטעלט א יסוד וואס האט אוועקגעשטעלט אין כלל ישראל אלע חצרות פון חסידים, און איין פון די גרויסע טעג אויף דעם איז דאס דער היינטיגער טאג אויף י"ט כסלו, זעט מען טאקע דעם אישור וואס דער בעל שם טוב האט געגעבן, אז נישט נאר חלילה ס'זאל נישט זיין שכך, נאר פארקערט ס'זאל זיין בעילוי יותר ויותר, זעט מען אז דער מלאך בשעת ויאבק איש עמו שרו של עשו וואס דאס איז דער קטרוג, איז נישט נאר וואס חס ושלום האט געהייסן מפסיק זיין, נאר פארקערט, ער האט געזען וירא כי לא יכול לו, האט ער ויברך אותו שם, האט אים געגעבן א ברכה מיט א אישור אז ער זאל גיין ווייטער און ווייטער, און נאך מערער, אז כאטשיג דער בעל שם טוב כאילו זעט זיך אויס עפעס וואס האט זיך עפעס אראפגעלאזט צו פחים קטנים, קען מען דאך מיינען, נו, אז מען וויל אויפהייבן א קומה שלימה, נו, גייט מען צו דעם אונטערשטן שטאק, אבער פארט, איך מיין מיט דעם האט עס, מיט מיר האט דאך דאס נישט, ווייל פארט שטיי איך דאך אויפן הונדערט און צענטן שטאק, און בשעת די גאנצע קומה וועט זיך אויפהייבן, נו, א פשוט אידן וועלן אויך זיין שטארקע מאמינים מיט א שטארקן בטחון בהשם, איז דער עילוי וועט זיך ווייטער לערנען זיין קצות, און מיט דעם וועט ער ווערן נאך העכער, מיט דעם וואס פשוטע אידן ווערן בדרך ממילא דערהויבן. זאגט מען ניין. און דער בעל שם טוב איז געקומען צו יעדן יעדן איד, און דער מלאך האט אים געזאגט אז לא יקרא שמך עוד יעקב. ס'איז נישט פחים קטנים, ס'איז נישט נאר צו די יעקב אידן, די בני יעקב, נאר ישראל יהיה שמך כי שרית עם אלקים ועם אנשים ותוכל. אז דאס דיין עבודה איז נישט נאר מיט פשוט'ע אידן, דאס איז מיט יעדן איד אשר בשם ישראל יכונה, ווי דער פריערדיגער רבי שרייבט אין א בריוו, דאס דער בעל שם טוב האט אריינגעבלאזן א רוח חיים דורך דעם וואס אידן קומען זיך צוזאמען היינט נאכט, כידוע. מוצאי שבת בכלל איז די ענין פון סיפורי צדיקים ובפרט סיפורים פון בעל שם טוב ווי נאך פארהאן א גרעסערע זאך ווי א סעודה לכבוד דעם אלטן רעבן וואס דאס איז דער סאמער אויסדרוק פון אלע סיפורי בעל שם טוב פון בעל שם טוב אליין דאס די היינטיגע נאכט י"ט און כ' כסלו מיר אלע צוזאמען דא חוגג זיין און שפעטער הערן פון רבנים און בעיקר שפעטער הערן פון הרב סגל וואס איז ספעציעל געקומען צו פארן פון ארץ הקודש אויף דער מסיבה היינט נאכט, ביזדערווייל וועט מען מזרז זיין און אנפאנגען מיטן ניגון אויף פדה בשלום נפשי, ווי ידוע די אלטע רבי שרייבט אין זיין בריוו אז ווען ער האט געזאגט דעם פסוק פדה בשלום נפשי קודם שסיימתי איז יצאתי בשלום אל השם שלום, און דאס איז געווען און ער צייכנט אן דאס איז געווען אין דעם יום הגדול אינעם טאג פון די יארצייט פון די הילולא פון זיין רעבן דער מגיד הגדול ממעזריטש, איז וועט מען אנפאנגען מיט די התוועדות, וועט אנפאנגען פדה בשלום נפשי. יתן לעולם מות לצדיק, מות לצדיק, ואתה, ואתה אלוקים, Già dello Now you want to move away. Spettacolo.